nong puba leichin nalamdre masi akibagi masak oiraba masada mang taknaba yauraba akan manong lay nungsit oiram lay sathiraba nong lay nungsit ase nungthil nipal ahing taret chathrame masigi safuna kai haurakpada pot khudingmapu mang takhallei nonglai nungsit ki ayuk adudade khuntak lansibigi matau oire Allah Taala basingnabau yong pal kaida ka basing adu tumna sikhre yum kai dalana chingba mang khibagi atega kai dengai hore bichar sumdaba napal tau basingnau karam tauna jati ama masung magi chawkhat thorang punum kum mang han bangambage haibadu at ki mang takraba sahara masung tumna mang khrabau migi jati ne khudam oina utli Hajrat Hud Aleihis Salam Nabi Amasung Mahaki matung in bami chatret ka marfuna ning teaser ngak selaba mafamdaw changjiram Nungsira bislin housing ngasi de khoi punna Hajrat Hud Aleihis Salamgi Punsi Wari punna Ngamnasi Hajrat Hud Aleihis Salam ad haiba kanglup asi kharap ta leirame kanglup asigi maming Hajrat Nuh Aleihis Salamgi Machanupa Samgi Machanupa Aramgi Machanupa Ausgi Machanupa Ad Haiba Sidagi Thokibani Ad Haiba Jarasi Yamna Kalli Amasung Marep Yamna Wangi Makoigi Laybakto Ithai Lokong Fazana Lay Amasung Makoigi Lowbukta Makal Makha Kayagi Uhai Thai Amasung saraba hawanung sittage kannabagi dhamak kalen thagi oina makhoigi sahar sing adu awang waching thakti sem tamda leiba makhoigi sahar sing adu su chap manana faza dalal na leitieng maral mathumda amasung sangsar gi chawkhatpagi thakta napal tawkhibano at ki kanglu phatlak trei Amasung achumba Allah Taala bu khongaw na rei nong chuhan bagi damak chinjak pi na bagi damak amasung ana yaktigi ngakthok pi na bagi damak makhuna sabu lai gi murti iratli ina khunba amasung mapangal kan ba kangbu na lai ra matu son ba kangbu bu thi na ot neibi pukchel chawr ba imung amada Hajrat Hud Aleihis Salam poki Mahak masak matau fazaba amasung asingba angang amu oina chawrake Allah gi pautak po ad kangbu de sandog hannabagi damak amasung makhoi masal nungsi nungonna leihan badalam jing hannabagi damak Allah Taala na Hajrat Hud Aleihis Salam bu masagi chahi kun surakpada nabi oina khanbire mahagna mahaki misingbu Allah da mai on sinba haizrame Hey aigi kanglup sa Allah Taala bu khurummo mahangna tarana khoigi lai atai amalaite nangi lai atai adude nangi wakhal tan puthokpani Hey aigi kanglup sa ai oije oi thakti ai bu sembi ribo mahangwandagi nattana atopadagi natte nakhoi ba hojik phawda bhap tara roidrau Hey aigi kanglup sa Allah Taala gi mafam do kokpi na bani zo aduga toba tawraga Allah da on sillu atiyadagi nong marang kaina chuhan bigani amasung napangal kan khathan bigani maram maduna gunagi lambi da amuk chang sillu gano tawigum basung Allah Taala bu thaza da basinga se Marata khraba gunagarni papiri makhoi di hingsa ya itamagi shazad amasung bicharna aidabli chatli amasung makhoi gi kan khraba faza khraba nungi yum sing adu da leibadaw khudong thiba leiraroi khalli arab leiba ke ari buari amana hai makhoi gi saddar haibaning thaw adu ina kaira khunbagi maramna napal tawramme Amasung Allah gi jannat kamana natruga masjidagi hena fazaba jannat ama saba ngamgani hanga chawthoklamme mahagna jannat ama sare marak mal chamri mayung da mal chamri ni mit thokngai oiba dalal no
leikonna amasung ising chai thabina leitengi adumnadi oirabado Allah na Mahaki napal amasung ngakchau thekpa sajat adugidamak dandi pibiki jannat sawa loiraduna chatnabi niyam amagi makhado magi jannat mapung fana khong thangjindringai da marai bak thirba sadat thong khong da tuduna sire ningthau sadat ki matogumna adgi kangbu sing asi achumba dharma da thajau haiba yakide makhoi gi chau thok chafam oiriba masung marang kairaba maral mathum adu thadok ka pamlamde makhoina Hajrat Hud Aleihis Salam chop hanna ba khotnarami makhoina mahakpu matha yaudraba masung makhoi gi lai sing gi maraktagi lai amagi lai churaba mini haina sandoklami ningba kairaba Hajrat Hud Aleihis Salam na Allah da makhoi warakpagi masak oina amasung masagi maral adu masana khangjanabagi damak ayang badandi khara makhoi da pibiyo hangatcharami ahan bagi warak oina akibagi masak oiraba ikang thoghallei amasung chak tang handuna makhoi ba tamthina wahalle makhoi gi ithai lokhong kangle sangtrik sanglamba inkhol amasung mahi marong gi lobok pum khuizlaklei toigum basung makhoi lale haijade ahoi na dum ka hena ningai kansillagle amasung makhoi gi marai bak thibasi Hajrat Hud Aleihis Salam no thaina gi chatnaba niyam adu puraknaba khotnaribani sirba matungda amuk hingatkani natraga makhoigi fattaba thabaki maral fangani haibasi mangjauna na haibu oithokpa yaba thok natte Hajrat Nuh Aleihis Salam gi matam gi mi sing marai bagadu nau hauna pallaga Hajrat Hud Aleihis Salam na ad gi pap chelba lamkellam haiba miyoi singda Hajrat Nuh Aleihis Salam gi matam gi mi sing gi marai bagadu nau hauna pallaga Hajrat Hud Aleihis Salam na आज की पाप चेलवल लमकेलम हाइब मियोइसिंग द अरोइबगी ओइनो सेक्शन पाउताक पीबीखी मतम मसी मक्तद महाकी लैजरिब मतुंग इन मी खरा अदुनो मखोइगिदि अमांगता करिसु थोकलोय हाइदुनो नुआइ हलमी आज के कांगबुर मखोइगी अरिब लाई मचा सिंग अदु पूजा तौब तोकु याखिद्रे दंदी अदु इसोय इसोयदनो लागले अमसुंग मसी मखोइना आशा तौदब मतमद लाकपनी ikang thokpagi matung da makhoi nonggi darkar oire makhoi na lechin nong phaya murame amasung yamna harawrame lechin asi makhoi gi lamda chingol fauna humlakpani toigum basung nong puba lechin nalamdre masi akibagi masak oirba masada mang taknaba yawraba akan manong lai nongsit oiram lei sathiraba nong lai nongsit ase nungthil nipal ahing taret chathrame masigi safuna kai haurakpada pot khudingmapu mang takhalle nonglai nong setki ayuk adudade khuntak lansibigi matau oire Allah taala basing nabau yong pal kaida ka basing adu tumna sikhre yum kai dalana chingba mang khibagi atega kai dengai hore bichar sumdab napal tau basing na karam tauna Jatiya amasung magi chawkhat thorang punum kum manghan bangambage haibadu ad ki mang takraba sahara amasung tumna mangkraba migi jati ne khudam oina utli Hajrat Hud Aleihis Salam nabi amasung mahaki matung inba mi chatret ka marfuna ningthi zara ngak selaba mafamda changjiram Allah ki thawjalami punmagasi awabagi kanbirami thawdok asigi matung da Hajrat Hud Aleihis Salam Sahi kumja kaya hingduna leirame amasung Allah taala ge sanaya thangbo kha arab ki mi sing de sandoklami mahakasi yamna ahl oino arab ki lirba sahar hadr maut leikhide Allah amasung mahaki Nungsiba Rasool sallallahu alaihi wasallam ge Apaambada Punsi Wari kan Nungsiba